Kamot gaya, Mari Marta, anya ti masapol mo? Ay, umay ko kumadamagan. Nagpapautang ka pa lang, Mari Isang. Wen, agpapautang akpay laang. Iso na laang, ta medyo nanginamot basit interest na. Mano aya, Maray? 5% monthly, kumaray. Saan ko ngamin akwarta ti ipapautang ko? Adamot financer ko, Maray. Iso ano di mo kabailan ti 5% monthly? Agsapol kalatan iti sabali a pagutangam. Ay, okay lang kanyak, Maray. Pautangan nakman nga ron iti 20,000. Payable in 3 months. Ay nawaw, nagdakulan, Mari Marta. Ay na, adalang namin napatag apang ramatak. Di ka madanagan. Ta saan ko mong nga itarayan? No kayat mo akat agpinirma talata. Tapno makasigurado ka, Maray. Ay nawaw, sa dino tinangalami ti kwarta, bakit? Ay, di mon saludsudan, Waldo. Pinasayaat, mangkita ka iti beach a mabalin tayo a pagbakasyonan. Anya? Tapno makapag-beach tayo mo't Ay, nagpudno ka man. Inutang mo mananday ta anya. Sana balay, payable in 3 months. Nawaya na ita. Ay, isublim tayo ta kwarta. Di ka mang ibabain, Marta. Ay nawaw, bayadak to kunak lang arudan. Ay, no di mo kaya tag-beach, ay kada kamilatan ka dagiti ubing Agbati ka laangan dito balay. Ay na, naimbag pa'y dama ng Marta. O, apay mo't ana ibagam ti kastabak la. Apay, hindi mo nakita ti post na iti Instagram na aya? Instagram? Wen, iso tinangipusan na, nag-beach dasi ka. Ay nawaw, no kasta, pinag-beach dagayam, tinutang ni Mari Marta kanya. Ha? Pinautangam ni Manang Marta? Wen, ang madamot kit di pinirmaan na. Hoy, naimbag ano, mabayadan na dayta? Wen mat siguro, nagkarimot abayadan na adagos, bakla. Ay, nagsapa ka launay mo't isang anak ko. Sa dino ti papanam. Aya, Mapanak iti ayan da Mari Marta, nanang. Makaamo kayo matan amangan Sana bale, tanakaluto ang matan. anya aya ti aramidam iti ayan da Marta. Mapan ko singiran ti utang na nanang. Talo abulan mat gaya man ti utang na. Due date na ita. Ala, agrubwat ka nga rudain. Abangan kit day no masapad amapan ije bangkag da. Kastamot laki kunak, nanang. Sige nga raw, innakon. Mari Marta! Maray! Anya aya ti masapul mo, isang. Bigbigat nga agpukpukaw ka iti paraangan may. Ang mga nonya pa iti panunutan, dagiti kaaruba. Imayak mare, taumayak ko maagsingiran. Ay nawaw, awan pa'y magtiimbagak nga umay ka, Maray. Talo abulan ng ti utang mo, mare. Due date na itan. When inuray mo kumamot ti text ko. Saan aday ta umay ka agsingsingir no kay kayat mo? Adda pinirma ang mare. Nalipatam samutan. Ay, urayim ti text ko I-text kanto, no makadiskarte ak iti pagbayad ko. Saan ang mabalintikas na, mare? Utang is utang. Bayadam iti aldaw ang nagtulagan ta. Awan pa'y nga rugma itad ko ita. Urayim ngamin ti text ko isang. Unay ka. Ay, apekas na tilangam ngay may diti balay Manang Isang. Nahan ano ka? Ay, masurunak iti dayjay amarta. Ay nawaw, apay. Due date ti utang na itan. Ngam awan met ti kunana nga agbayad. Ay na, napan ka ko maiti ayanda Kaino na panak ije balay da itay. Anyang iti ko na. Urayag ka no ti text na. Uwas! Ay, nagpuskol mo ti panagrup-rupa na daytan. Ay no jak la nakapagtupol itay. Ang mga
Unay kameten manang Marta. Na, anya man ti basol ko kan ka, bakla. Ay na, nadamag ko adi mo pa'y binayadan ti utang mo kani manang Isang. Ah, day taka de. Ay, kat makauray Kurang pa'y ti kwartak. Bayadak tumot laeng. Ay na, no utang, rumbang abayadan. Oy, bakla, amok day ta. Saan amasapul apalagi panak. Kun may sa kunamlan asino mat ni isang ngagsingsingir. Kat no dakkel unay mat interest impautang na. Itata nagastos mo ti kwarta, agreklamo ka ki din. Kat pudno may. Agasem nga iti 5% monthly nga interest na. Ay, umunay ti amin, naibaga naman siguro kan ka, numano ti interes, sakbay nga imutang ka. Ay, uray Dakkel lata ti 5% monthly. Ada nagdamaga. Kat sobra ka no ti 5% a porsyento na. Ay, unay kan. Anya, klase ti panuno ti adaken ka. Inutang mo, itata pa nagbabayad, agriri kan anangina ti interes na, ay nawaw. Di ka mangibabayan si Kamarta. Bayadam ti utang mo kani Isang. Kasano ko maabayada. Kat dakkel unay ti porsyento na. Ay, nawaw. Oy, umuna iti amin. Among mat siguro, wano na ibaga na mat siguro, numano ti interest, impautang nakin ka. Oh, Ay saan? Itian niya ko maaga po abayadak dahi nga interest. Kat dakkel unay. Ay, naglalaingan nan ngay. nagpuskol ka ti pa nagrupa mo, takasta pa iti ibagam? Ay, napuspus kulata ti rupa ni Isang. Ngamin, nanginaunay ti interest, dagiti ipapautang na. Natayta ka manan. Agbiro ka manan iti rason mo, tapno saan ka masingir. Sa anak nga agras-rason, Waldo. Ibagbagak lang ti pudno. Ngamin, adamot nagdamdamagak ket kunada. Sobra kanu ti kasjay nga interest. Diyak ka mukin ka. Nagpuskol mo tiro panday je Amarta. Dilagbaeng. Isupay naibagang met gayam numano ti interes. Angem, dakam mo. Wan, imbagakan kwa na. Kat imanugot mo. Itatag singira. Ibaga nakit din asobra ti interes asing singira. Inlawlawag ko kenkwa na nga adda financer ko. Iso akas jay ti interes ko. Ay nawaw. Ay na, sigurado nga agbirbirok iti rason tapno saan nga agbayan. Ha? Saan asyak ti kalkalabanan day Amarta? Kuna na siguro ang makalusot manen kastamot ti naramid na kanimanang sabet. Iso asa na makasingir ni manang sabet kan kuha na tanagbuteng. Ay no siya. Saan ko akabutang day Amarta? Imanugot iti interes ang nagsaritaan me. At dapat pinirmaan na Iso asaan man nga kasta-kasta. Ha? Irwar kunto pa iti video kan record ti saritaan mi idi imutang kanya. Mabiit man laang pare Waldo. Nay, ada ka di baga mari Isang. Naibaglakit din ta nakita ka. Saanan amasapul amapanak ijayayan nyo. Pare, ipalagip mo man kin ni Mari Marta. Tabayadan ng ti utang na. Ay, diyak mo iti dayjay nga asawak, mare. Nagadulakit nga amunan. Sang kay baga na anangina kanong ngamin ti singsingiram nga interes. Wen, talaga anangina, tadda financer ko. Saan ko ako kwati kwarta nga ipapautang ko? Inlawlawag ko matday takin ni Mari Marta, sakbay nga imutang. Ay, kung naktumot ngamin kay. Amuna akasta ti interes, asing singiran. Sa ita, agpatangkan ki din. Adda video kan record ti saritaan me, pare. Ala, umay ka, takitaam, ipabuyak ken ka. Nabambanugak, Mari Isang. Pangaasim tadi mo disturbuan ti panaginanak. Ay nawaw, no amom kumati agbayad, saan kan akulitan, Mari Marta? Tangam kasla nalipatan mo, tanti utang mo. Di mo malagi pang tagbayad. When
Ta sobra ti interes asing singiram. Ulitak manen Mari Marta. Sakbay nga imutang ka, imbagakan ka no mano ti interes. Imanugot ka mat, kat imutang kalata. Itatag singira, agriri kan. Oray i-post nak iti Facebook, Mari Isang, saan ko abayadan jay utang ko. Di ka agar aramid, Mare. Tada video kan record ti saritaan ta. Ha? Naglawag. Imanugot ka iti interes nga imbaga. Anya ko mat bibiyang ko ngay. Sa anak nga agbutang, taamok ahusto ti ilablaban ko. Ay, nawaw. Ay, daytoyan tirigat na. Kundi utang kayo, intun pa nagbabayad, ado tiririyo. Una yan tikas na ang klase ti panunot. Da kayo laang ayat agkasapulan iti kwarta. Kita mo umaminsan, bakit? Saan anasaya at tikas na? Asi ka lang arudon tinakautang. Kasta pa'y taramidam. Di oray ipabarangay nak. Sa anak nga agbutang. Na, ay, di mo karkaritan ni Marisang. Di mo amo, ti kabalan na. Oh, sa nabalay. Tawan pa'y mati na ibalod gapu iti utang. Kayat mo ka diti may pabarangay. Kayat mo, ti maadan iti record. Uray saan ka maibalod ta maibabain ka. Laglagi pang ta. Oho! Na, takas tapay lati sungbat mo. Hala, agpatangken ka. Agpatangken ka, aginggat mauma ni Marisang. Di agpost laang. Sa anak nga agbutang kunak manan. Basta, illegal ti pautang na. Saan lang nga illegal? Nangina pa'y ti interes na. Kanayon ang nangina ti interes. Dahil tala ti rason mo may. Kat no nabuyak kan nang ko ti saritaan nyo, idi imutang ka. Naglawag nga imanugot ka iti 5% monthly nga interes na. Ita agriri ka. Ha? Agrason ka pailaan. Kino adda bijaw. Iso ti impakita na kanyak. Iso na mo nga imanugot ka iti 5% monthly interest. Ay, agbain ka man sika. Imanugot ka, iti imutang ka. Itatasingirin da ka. Nagadon, aririn. Ay nawaw. Ada ka din ni Mari Isang na narosita? Ada na panan na, Waldo. Apay ka day. Ada ko maited ko kan kuana nana. Anyo day jay. Bayad, ti utang ni Marta. Ay nawaw. Ay naimbaglaangan na. Tanalagit ni Marta. Saan nga rod na. Anya ti kayat mo asawan. Kinisayak ti indulin na kwarta. Ay, mga no agririn ka. Tinapatag kat mabayadan na ti utang na nana. Ay, awatin niyo kideng. Taitad yun tao ka ni Mari Isang inton sumangpait. Ay, agyaman naklaunay, Waldo. Ay, sigurado ang maragsakan ni Isang. Tamabawasan nun, ti pampanunutan na. Naimbag mat ta nakalagip ni Mari Marta kat nagbayad mat na ang nanang. Ay, ni Waldo, nga asawa na ti Imay. Anya? Ti kunana kanyak, kinisayan na kanu ti kwarta nga idulduulin ni Marta nga asawa na. Ay, nawaw. Imbag pa'y ni Pare Waldo. Amo na ti agbaing. Ay, pudnulaunay takunam, anak ko. Agbalin ko man nga adal day takun kwa na. So asikamat, Isang, di mo pa utangan dagiti tao nga adu tiriri na no pa nagsisingir. Talaga asahanan nanang. Narigat a pautangan ti kaskin ni Marta. Nalaing nga umutang, ngam no masingir, nagadun ariri na. Waldo, naksayan ti indulin ko a kwarta. Sika ka di tinangala? Wen, imbayad ko iti utang mo. Ay, nawaw! Ada na patag apangaramatak iti day a kwarta. Apay nga bayad mo. Una, tadi mo amo ti agbayad kat singsingiran da kan. Siya akong tinangyawat. Isublim day a kwarta, Waldo. Hindi ka agar-aramid. Awanan, imbayad ko nga rudan ka ni Mari Isang. Ay, no, Waldo. Talaga adi ka ang pampanunot. Sayang ti discount ko ma. Anya a discount nga ibagbagamay.
Inuray mo kumapay a pinagbalin ni Mari Isang a 1% ti interest sa mo binayadan. Ay, awan mon, Waldo. Di mo amo tagdiskarte. Nunay ka na ya. Kalukwan day tapang panunutan. Nuan niya tinagtulagan niyo. Iso ti masurot. Manganan, Anyat masida. ay katugot manen No saan ka kumangamin a nagpakalaeng, kat binaybay am asyak ti bayad iti utang ko kan ni Mari Isang, di naka-discount ta kuma. Adda kuma ti maigatang iti naimas ama sida. Day tala kanayon ti bagbagamay. Ay, matitilong tilapayag ko na makangkangag. Pudno matibag-bagak Iso nga rod nga agriri ak iti 5% monthly interest. Tapno maka-discount ta kuma. Hanggang napan mukit diin ti kakaiso na kwartata. Ay talaga di kag sardang. Talaga nga urayam ang mapunwanak. Ay, ti utang, bayadan. Noan niya ti interest ang nagtulagan niyaw. Iso ti bayadam. Naggadto ka ririmon. Unaw, urayam ang makarmaka sa kaagnakam. Kasta ti kaya mau, Ay, saan? Lakay? Ay, nawaw! Ti utang katrumbeng amabayadan. Di mo gundawayan ti padam a tao. Noan niya tinapagsaritaan, isungarod ti masurot. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Well, bumangon ka ditan. Aldawag. Samuel. Nasa pa ba yung nanang? Madamdamag pa bumangon. Ay, nawaw. Ay, niya nasa pa sasawam. Kaano nagngaton jay inay. Bumangon ka ditan. Taing katulungan jay amam, ijay talaw. Wen, madamdaman to ka day. Ay, saus di ka agsadot-sadot, Samuel. Kasano ka makaasawa no agsadot-sadot ka mag. Rumbang nalaang aggagat ka. Iti kasta, maisaga na ang timasakbayan ti buklam a pamilya. Ay nawaw, bayamon ta asawa nanang. Awan tumulak kumayat. Di mo ibaga ti kasta anak ko. Mamati ak amasarakam tumutlaang ti babae akagasat mo. Taykun kunada a destiny. Awanan ti kasta ita. Basta ginusto ti babae ken lalaki, mapalinan. Awan day ta destiny dita. Adula amin. Kahit adang arodan na gustuam. Ay kay addan to siguro ananang. Inton dumteng tigasat. Ay nawaw. Kunam asaan ka mamati iti destiny. Ita, or-orayam at gayam ti kagasat mo. Ay, dadaal san ti ulom, Samuel. Aginom takiding aginom pare Samuel. Kakaiso na nga dapaginom. Ay kay una pare. Ag-cheers taman nga raw. Para sa pangmatagalang pagbabarkadahan natin. Ay nawaw. Cheers pare Samuel. Ay, unggayam. Sa dino kumaya ti papanamitay. Nakapulis ka, Mike. Di talaga nga pare. Adala kong mamapan ko pa siya rin. Hanggang bye-bye amon day jay. Inton maminsan ton. Inawis na ngamin nga aginom, di aginom ta. Ay nawaw. Addan samot tin sabsabo nga madyakam mo, paray. Ha? Ay, awan pare. Awan. Amon, paray. Adda magkakursonadak abalasang dito lugar tayaw. Iso na lang, takas lang babaina. Mo't amapan mangaram kang kuwana. No talaga nga ayatem day ta balasang rumbeng laeng agpudno ka keng kuana. Iti kasta. Saan da ka nga unaan ti sa balay pare? Ha? Ay
Ay, wanya. Wen paray. Iso ano syakti si ka. Ay nakarmen ti balasang akursunada. Sakbay nga armen ti tuma. Nay, mayat sakit diti aldaw mo ita, anak ka. Ah, siyempre matananan. Ay nawaw, kasta unay mo't apa nagpurmam. Apay, sa dino ti papanam Samuel. Mapanak agarem. Ha? Agaram ko nam. Wen. Ay nawaw, dinakman paglulukwan si ka Samuel. Ta sino kumamot nga iti mapan mo armang. Ni Sheila nanang. Anya, ay nawaw. Ni Sheila nga anak da pari Crispin ken Mari Luciati ko nam amapan mo armang. Wen nanang. Anay ko. Pahingin nga kabel kayo. Agtagtagainop kan samot Samuel. Ay, san man nanang. Pudno ti bagbaga. Kasano nga armam ni Sheila kano adan nobyo na. Kundi mo't kinaubing amday jay. Agbabarkada kaya. Ita, mapan mo armang. Ahaw, awam dakis na. Di na say-saya at agam amu kamain. Iso nga rod mo ti ipit-pitik to'y heart ko. Kain may sa nobyo na pailaday jay. Saan na nga asawa? Ni mo't pare lari ti masabat ka. Ay, pare Samuel. Agasan. Nakatatar ka ita. Sa dino, iti papana. Ako di talang paray. Uray si kamay. Nakatatar ka ita. Sa di numut ti papanam, pakipumpunan. Ay, sti! Pagpasyaran ko na kuma. Ay, nawaw. Ay, mapang kumagpasyaran at ibalasang sabsabungag. Ay, win, paray. Uray siya, isumula ti papanak kay. Sige nga raw. Agpatuloy akaon, pare Samuel. Sige paray. Ay, mabilang, pare. Ada ka di pa ipagam? Wah. Aginom tanto man into malimay. Agkita tanto di tersina ni Nana Birgay. Ay, nawaw. Ay, kubo na. Amo matayin. Jack, ugali ti mang paay iti awes. Nang runa no sika, pare laray. Atay ta. At ako niti arubayan da sila. Sila! Yuhu! Sila! Umayak man sila! Yuhu! Ha? Pare Samuel. Kapag nga ka dito ibalita sila? Kwa. Ni sila nga minti bagbagakan ka kurso na dak pare. Sika ngay. Anya mo ti aramidom ko maditaw. Anya? No, basta kursunada mo ni sila. Kano isumot ti balasang ipagbagakan ka? Anya? Ang okay lang day taparay. Awan tinasakit bakarang kaw. Ay, saan pare laray? No, okay lang kan ka. Saan kanya? Ha? Anya kaya mo sawon pare Samuel? Tangay siyak tim mo na ditaw. Siyak nga rod ti umuna amang sarong kar ka ni Sheila. Eh sana, agiddantan. Iti kasta, saan taon ay makadistorbo ka ni sila. Umay ka? May dabis man wine. Sabong para kan ka, Sheila. Nyangay may tayo sabong sa mile. Plastic mat. Kaya nasa mine, plastic mat. Di pa nagaya mau. At least, saan akas iti sabong ay gemaw? Nalaylay danay. Kaya nasawan, nalaylay ti ayat mo. Apa yan? Anya ti mapaspasama kada kayo adwa, ha? Ha? Nagado di tababalasang. Ngam syakit din ti umayo sagsagutan iti sabong. Apay, agan ano kayo? Ato sila, sabong para kang ka. Plastik nga agpaisaw. Kaya't naasawan da ito'y, kahit saan to apulos amalaylay, ti panagayat ko kang ka. Mangipanagnak nga da forever. Sila, my loves. Sabong ti karabasa para kang kanay. Adala nga ro din sabong mau. Ada pa idingding mau. Ha? Ay, no sakti song batam. Sigurado nga umatidog pa iti biyag mau. Ngamain, agsida ka iti puro anatay.
Nasustansya na kita. Anya? Ay, unay kayo lakit din aya, Samuel, Larry. Anya aya tinaknakan nyaw, tasyak pa'y laeng magtipagtripan nyaw. Yig mo day ta asabong, Samuel. Ta i-displik man iti balkon. Yig mo day ta asabong ti karabasa, Lare. Ta ilaok ko iti irot-lutok adinengdang. Ha? Ay, nawaw. Ala, urayan dak dito yan, wal. Mga laak-labiit iti merindaan tayaw. Tapno di kay ke mabisinan kabayatan ti managistorya tayaw. Ay na, pasensya kayon babaraw. Naibus mo gaya man ti pamirindak kumakada kayo. Anusan yun, aday ito may sa atinapay. Kansa nga ta sa adanom. Pagbingayan yun. Ay, nawaw. Naglukan. Saan kayo mabisiin ako? May samat at tinapay tinwar ni Nana Banjay. Mudtoy day ta tinapay, Nana. Siyak tipang tidam. Ay, nawaw. Inayadam mo't alaray. Ang mga numaltutan ka. Kas kala mabisinan iti dayta jarmaw. Aywan mga agpay so baraw. Inayadaw. Awan mo't mga agaw iti tinapay akang kanam. Magbisinang raw. Agmerienda ka mo tin a Samuel. Agmerienda ka no. Nga awam mamerienda. Alangan nga agawag ti kang kanin nilaray. Akwa, sige lang sila. Inton madamdaman ton. Da ito'y latandanom kanyak. Nabsugak pa'y ngamen. Nay, apa yan lari baraw? Muto ti danom, Samuel. Painumam Ha? iti danom ni Laray. Naltutanang, darasang. Aguray ka. Ada malagip ko akaruprupa yung itisigod ang nagtrabahwak Ha? Ay, talaga na. Sa dino ka ditisigod na pagtrap-trabahuan nyaw? Ay, nawaw. Sa dino kay Nana. Ijay so. Supervisorak ngamin asigod ijay. Ay, una yan. Grabe kayo, umit na. Ay, nawaw. Pudno ti ibagbagak, Samuel, Laray. Kinapudno na, duwada mo lang kat. Kun talaga akaruprupa yaw. Ay, nawaw. Apay, kasli ka din at talaga ti panagrupropa, may Nana. Ay na, wain ko na lang arudan. Sa anak amang rabrabak. Talaga akaruprupa yaw dagiti mang pakpakan ka dagiti bakas ijay saw. Kaya't yung asawan, taaw ti ibagbagayo akaruprupa may, Nana? Kauna, alangan mait. Apay, anya ayati ada iti panunot yaw, idi kunak nga ada karuprupa yaw ijay saw. Ha? Ay, kwa na naawan. Sige, umuna nga agawi din. Ay, sika nga isa, Mike. Dito'y kapay. Kuwala ray. Agkuyog tan. Aggidantan nga gawin. Sikan tumang ngamin laray. Ay, apay nga isak. Sika kundi aram kan tuma ngamin ni sila mo lagayam ti mapamuar may. No di ka kasal baga tao. Oho. Uray siya, mate. Kunak man lang, no, sino ti armam. Ni magayam sila. Ni danugang kamparay. Sige idanon mo Apay ti kunam di lumaban. Na, apay karkaritin na laray, inton ko, disnugan ka magpaisaw. Di nakpadpadasa, nay. At sa magkakambal mo, malas. Iramraman nakpay, mate. Ay nawaw. Di naman papadasin si kasamay. Apay ti kunam kabuteng ka. Saan? Nay. Apa yan, Samuel, Larry? Anya ti mapaspasamak kada kayo, ha? Di lari, naglaing agpapasol. Makadandano ka nga raw. Di mo yalis talipuspos ni Lani, Samuel. Kino nagbatad asi ka tinakabasal. Ita pabasulin na. Ay, agtal na kayo man. Apay nga minaya. Anya ti pagapapaan yaw. Kasla kay laubeng. Ibagayo man kanyak no anya ti parikot. Apay anya tinaknakan dagi jay adwa nga umay da kundi aram kang kasila. Ay, wan nga ron nanang. Jakman amo. Kala at matlatan ti iyo umay da dito'y balay. Apay di da among adan nubyaw.
Amo damat ti kunak, nanang. Ay, por Diyos, por santaw. No bilang laang, jak lakayat amay sa kadakwada ti agbalin anubyong. Ay nawaw, pulos mo't ananang. Ay pakpakawan. Jak man la mairusok ti makikaida kadakwada no bilang laang. Isu adi ka mas daaw, no apay akas di ti panakisaritak kadakwada itay. Inaramid ko ti kasjay tapno pumanaw dan. Kat, husto lang tinaramid yun, nanang. Disturbo da lang dito'y balay. Imbes nga ado ti malpas at trabaho. Awanan taisudakit din ti asikaswan. Ha? Kumamot no da pa kairanudan kadakwada. Awan mo't nga road. Ay wala, no makinubyo ka, di ada pa kay ranudan. Kas di mo laang no makibarkada ka. Saan nga di isuda laang ti mairan ranaw? Kaya't yu asawan, may sa ababae, ti sabsabungan niyo. Kat nipay Sheila, akaubingan tayo. Why? Na ito masamal. Sali-sali. Di na kaya tiyag paabak. Agpaabak. Apay, nubyam ka din ni Sheila? Sampay, May. Saan pa'y magayam? Kat si ka Samuel, anyamat ti parikot mo? Maka 5 blood mo dahito alaray. Nagadwa babalasang di ta mabalin ng armain. Nuapay ani sila pay lang, may. Adda ka, may. Ay nawaw, oy Samuel, di nakman isublat a pagtritripan. Ha? Kun may sa anak pa'y anak kasagana para itiday tabanag. Ang aguray ka man. Urnusan nyo man ti bagbagiyo. Kasla kay laaso kan pusa. Agap-apa kayo kit din nga pulang iti may sa babae. Wan nga ron, Santa mo't asigo da kas ti paray. Uwan nga rin. Ay, amam. Kung nato'y pusok nga armaklata ni sila. Ngam kunamot ti panunot kaw. Saan? Nga main, ang mga nudinak tumula magustuhan, gapu iti kinalaad kaw. No kas nagpadata mariri nga pare Samuel. Kinapudno na. Kaya kumatan ti umatras iti panagaram kaw. Iso na lang ta. Ay ayate mait. Ay nawaw. Amuyaw, nukas tamat laang, nasaysaya at laangan nga agbabarkada tayo laangan nga upat kada Sheila. Ay nawaw. Kas di ayamay. Pag kunaam ngay mat anasay-saya lang agbabarkada tayong kada sila. Wala, ngamen, awan ti rason tapno agapa kayo ka ni Samuel. Kasla ita. Ay, wanan niya. Husto ka lanay. Ay, sige, takasaritak to ni sila. Ibagak ko na sa anak ko nga agaran. Ipabusboy kon ka ni pare laray. Ay kwa, saan ang pare? Di ang arman ni sila. Agbirok talangan iti sabali ang arman da. Iti kasta ka, agtali na iti panagbabarkada tayo ng upat. Bukbukudan latan a di nobyo na ni sila. Ay nawaw. Awan lating kay pagtritripan da kaya dua. Pag-aamuyong mat ngamin nga dan nobyo ni Sheila. Yung arman nyo pa'y laang mat. Ay sos. Okay, kumusta nga iti panagaram mo kini Sheila, Samuel? Ay, kuha na nang. Aho? Bayamon ni sila. At dan sa paling armag. Ay nawaw, daytan sa mo lamang good time ti kukuam si ka, Samuel. Nay, saan mo na nang? Napanunot ko ngamin nga kita aklangin iti sa baling armag. Ngamin, at dan nobyo ni sila. Kan may sa agbabarkada kami. Sa kursunada magayam ni pare lari ni sila. Mas daawak ang amain. Taapay mo't ani Sheila pay laang tinapan mo inaraw. Ay, dadaal san ti ulaw. Ninanang mo. Saan mo't Ay kwa, basta, kasday. At dan sa baling armag. So nga, agsagana kayo. Tadumanon tayo. Ay nawaw, awan pay lanubiam ngam dumanon kan. Ay, awan maun Samuel. Dadaalon at talaga ti ulaw. Kaparehas na nanang. Kaya't kwa sawan, isuntumot lang titurong na. Numapanak agaram, kat sungbatan nak ti balasang. Oh, di agkalay sa kamin tumutin adagaos. Apay pare Samuel.
Nakasirseryoso ka, Mike. Pampanunutek lang timbagbaga ni Nana Van Jay. Ha? Di na ni sila? Una, asino pa'y kumaya ti amom a Van Jay. Ay nawaw. Apay ka din ni Nanang. Ay, ni Nana Banjay. Amirisag dagiti imbalbalikas na. Hindi na pantapi na siyar ni Sheila. Kas kumaitian niya ngay, pare Samuel. Ti ko na nga da karup-rupa ta iti sigod ang nagtrabahon na. Ay, nawaw. Di mo ni palagip na kay pare. Masurunat. Pudnaw adi na indiritsaw. Aw, makapasahira tamit itiri na. Ay, exactly paray. Kaya nasa wine, saan na taakayat apara iti anak na. Kawamay tanalaad ta. Iswabay may amaw. No talaga nga awam mga kadata. Di santan ti agbaak. Oray na laan ta. Basta gwapo mo ti panagpuspuso ta. Eh, wala pa rikoy. Day tati the best. Aba namat ay jay gwapo, ababae raw. Oh, kumusta kayo matan ka ni Harold, Sheila? Awanan, Lani. Nagsina kami. Anya? Ang apay. Kasano, kat adamot gayam other woman na. Ay nawaw, kunak tupay kat. Kasano kat nakatataarmat nga men jay nobyom? Ha? Ni mat Samuel tagturong dito eh. Ay hunag paiso. Oh Samuel, kumusta? Long time no see. Nakatataar kay taa. Papanam ngay? Ay kuwala na eh. Dumanon kami iti ayan da Carla. Nukasta, mga sawakan Samuel? Ay kuwi na, kahit maawis kayo amin. Nang runa kada kayo adwa. Nukas na, mga sawa kan, Samuel. Kun sila, kasi ti apaw. Nakasara kang iti babae ang nangayat. Kaya nangipatag kanyak. Iti likodan ti kinalaad kaw. Samuel. Ay nawaw. Congrats ang harod Samuel. Ah? Sa wakas, mga sawa ka matlangan. Ni, aguray ka. Ni matlari ti sumungad. Huwag magpaisaw. Ay, unay lang kita pa nakairanranan ngay. Ay, saan ako na marigatan ang mga awis ka na kayaw? Ha? Ni, anya ti kayat masawan, Lari. Kas kanyak, mga sawa mo ni pare Lare. Sheila, Lanay. Ay nawaw at talaga. Congrats ka na kayo. Maragsakan kami para kada kayo. Kamaudyanan na, agpamilya kayo matlangan. Maksayanan tibaak dito'y lugar tayo. Wala! Puno-unay day tala na eh. Iswa da kayaw. Makiasawa kay muteng. Ay, nawaw! Itinagan ni Ayat, awan na laad, nagwapo kan napintas. Ti importante, kat ti ugali. Kang runaan iti amin, ti panagtalinaad, ti panaggagayam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.